Коми Республика да Китай костын промышленнӧй ёртасьӧм содіс матӧ 25 прӧчент вылӧ. Миян вӧрза аптысьяс санкцияяс пыртӧм бӧрын вежисны иналан рынокъяс. Босьтчисны уджавны тыр ӧдӧн Ближний Восток, Китай, Иран, Египет, Турциякӧд. Кутшӧм проектъяс медасьӧсь нӧшта вӧзйыны суйӧр сайса инвесторъяслы, та йылысь сёрнитісны Китайын экономикалы сиӧм форум вылын. Сэні уджалӧ Комиысь ыджыд делегация. Кыв сета Наталья Муравьёвалы. Пиломатериал, фанера, ДСП да ДВП плитаяс, целлюлоза, бумага да картон, брикетъяс да пеллетъяс. Коми дась ставсӧ тайӧс вӧзйыны Китайлы. Чтобы сегодня вот привлечь сюда китайских инвесторов. Медым кыскыны Китайса инвесторъясӧс, колӧ ӧтлаын мӧвпыштны, мый налы медъёна колӧ. Ме вӧзъя эськӧ стрӧитны нӧшта ӧти комбинат, Монди кодьӧс. Сырьё эм, тырмымӧн, миян сӧмын арендаын 14 миллион кубометр. Найӧс позьӧ заптыны, бергӧдны. Но тайӧ 14 миллионсьыс ми бергӧдам куш 3,5 миллионсӧ. Талун миян вӧчӧны вонас 60 сюрс тонна брикетъяс да 430 сюрс тонна пеллетъяс. Ставнас 20 овмӧс. Кӧсйӧны содтыны биоломтас вӧчӧм 32 сюрс сайӧ тонна вылӧ. Правительство да бизнес лӧсьӧдӧны ичӧт судта пу-керкаяс стрӧитан проект. При этом при спросе эти цифры могут быть наращены в разы и объёмы. Совместно с бизнесом мы разрабатываем проекты и производим домокомплекты для малоэтажного домостроения из дерева. И здесь тоже большие возможности для совместной работы. Колӧ инавны и вӧр бергӧдӧмлысь колясъяс. Комиын сійӧ вывті уна, а наысь позьӧ вӧчны, шуам, поддонъяс. Татшӧм технология эм нин Китайлӧн. Выль партнёръяс вермасны вӧзйыны миянлы ӧнія кадся технология да нӧшта вылын качествоа оборудование. Китайские же технологии, которые... Китайса технологияяс артмисны суйӧр сайса технологияяс пример вылӧ босьтӧмӧн. А ӧні асьныс лэдзӧны татшӧм продукция. Шуам, зэв лӧсьыд машинаяс воисны нин Комиӧ. Специалистъяс ошкӧны, техникаыс уджалӧ, пӧрӧдӧ вӧр харвестер моз. Выль уджтасъяс — тайӧ нӧшта территорияяс сӧвмӧдӧм. Китай да Комилӧн ӧтувъя уджӧн кутасны сӧвмыны вӧр посёлокъяс. Шуам, Луздорса Вуктымын ӧні олӧ 630 морт, 145-ыс уджалӧ вӧр юкӧнын. Начиная там сварщиков, брокеры. Сварщикъяс, трактористъяс, машинистъяс — удждоныс ыджыд весиг налӧн, коді уджалӧ цехын. Йӧз оз мунавны, налӧн эм удж, удждон. Школа оз тупкыны. Посёлокын миян гырысь цехъяс, сэні вӧчӧны оз куш пӧвъяс, но и пеллетъяс. Вӧрыс уна сикас: пожӧм, коз, кыдзпу, мый и колӧ Китайлы. Юралысь вӧзйис Китайса уджъёртъяслы видлавны и республикалӧн му пытшса озырлунъяс перъян юкӧнӧ инвестицияяс. Регионын судзӧдӧны изшом, сланецъяс, бокситъяс, титан, барит, кварц, калийнӧй совъяс. Коми восьса мукӧд странаяскӧд ӧтувъя да ёртасяна удж кежлӧ. Наталья Муравьёва, Ксения Лосева, Дмитрий Булаев, «Юрган» телеканал.